Шумбра ульть, ялгай, мон Боляень Сыресь, ушодтано кода свал таргочинь кортамотнень. Течи минек ульнесь истямо, кода меремс, одов чийнемат, мейсэ мон а кудосан, интернет арась, энялдомась марто сюлмавксось ёмась, савсь таго мезе арсемс, меельце час кадовкшнось, зярдо минь те анонсонть нолдынек эрьва кува кортамодонть. Ансяк минь карматано терявтомо эрьва таргочи неть кортамотнень ютамо. Ледстясынек, мезде минь кортынек меельце кортамотнестэ. Сестэ мон ёвтнинь атянь эземень мельс самодо, полад форматонь кортамонь кортамотнень форматонть полавтомадонть. Минь икеле кортынек эрзякс, мейле рузокс, эрзякс, рузокс, те а пек вадря, минь чарькодинек тень. Алтынек минь кортамо ансяк эрзякс, а вана рузонь субтитратнень марто нолдамс таргонь ютазь. Минь эзинек истовто таргочинь кортамотне, меельце таргочинь кортамотне, сынь анокставить, тосо вейке ломань ютавты рузонь субтитрат, минь сонзэ течи ванды, ванды мон арсян путсынек, паряк вандыде мейле, валске, валскеде мейле путсынек, тосо кармить рузонь субтитрат. Ней мон ёвтаса тень рузокс, а мейле минь карматано кортамо эрзякс. Друзья, мы вспомнили сейчас, мы начинаем воскресные разговоры. У нас было решение делать их на эрзянском языке, говорить на эрзянском, но мы обещали все эти разговоры потом размещать отдельно с субтитрами на русском языке. Вот за прошлое воскресенье готовится разговор к опубликованию. Человек переводит на русский язык, вставляет сюда субтитры. Мы это обязательно сделаем. Сегодня мы будем говорить на эрзянском, но во второй части наших разговоров, там, где мы будем говорить о решениях съезда нашего, мы будем дублировать, то есть на эрзянском, потом на русском, потому что там нет смысла делать субтитры, можно просто сказать, чтобы не было трактовки какой-то другой. Вот. Седе тов кортатано минь эрзякс. Эрзякс. Течи минь кортамось карми молеме вана мезде. Аумок вастовсь монь вейке ломань, кода вастовсь? Вастовсь инялтымасонть, кевкстимим монь кавтолдозь, каня Украинасо морыть эрзянь морот, сон эзь кеме, сон таки ёвтась, мон говорю, нама морыть, сон теке а кеми. Карминь сонзэ ёвтнеме, вана те монь ёвтнемась сонзэ абунгавтызе. Секс минь сон икеле мезеяк теде эзь марякшнояк. Секс минь сынек мельс теемс башка кортамо теде, вана неть вана эрзянь Украинань тевтнеде. Те видеонть минь сёрмадсынек аламодо лиякс, тосо кармить субтитрат, карми башка пшкадема тень кувалт, башка кортамо. Мон эрян Украинасо умок, пек умок. Тесэ эрить ламо эрзят, кие корты эрзякс, кие истовтызе раськентькак, а корты, а ледстнияк. Ансяк монь маряви Украинань раськенть таго мезе вейсэнди эрзянь раськенть марто. Ну, васенцеде минь ёвтакшнынек неть валтнэде: куро, куринь, сотамс, сотаты, бажамс, бажаты. Аламодо вейкетьстэ ёвтавить, смустесткак вейке. Минь теде ёвтнинек а весть. Мейле саемс викшнематнень, вана сынст вышиванкатнень. Тезэнь сакшность ламо ялгат монень эрзя масторсто, тосо Россия ёндо. Мон казнинь сынест неть вышиванкатнень, а мейле сынь монь ёвтнесть Саран ошов самодо мейле, кто кудов самодо мейле, лия там, лия таркас. Весе кевкстить, ай, кодамо вадря эрзянь викшнезь панарось, косто саик. Те ульнесь а эрзянь викшнезь, те ульнесь Украинань вышиванка. Теде башка моротнеяк, мон вана карман морамо, иля тандадо, мон моран а пек вадрясто, теке моран. Лавшо вайгельсэ, мон арсян те проблемась а монь, те проблемась кунсолыцянть. Ванадо улить морот пек, конат молить вейке-вейке лангс. Кунсолодо украинань кель, украинань моро. Туман яром, туман долиною, туман яром. Эрзянь моро. Вечересэ эрзянь цёра. Пек молить вейке-вейке лангс, истя? Секс монень чарькодеви, мейсь вана ули истямо содавикс морыця Евгений Самаркин, мон арсян, эрьва эрзясь сон содасазо, сон паро мельсэ путы эсь моротнень Украинань моролувтнес. Невтемакс. Саян мон конёв, Пазнэнь сюконян, ды эрзянь кельсэ тынк марто вейсэ. Вадря морось, те Украинань морось, Украина раськетнень саезь. В саду гуляла, квітки збирала. Ну, те пек вадря. Улить истят морот лия морыцятненьгак. Свал ульнесть истят. Ансяк кортамось течи аламодо лиядо. Кие Украинасо моры эрзянь морот? Кие Украинасо моры эрзякс? Тесэ мон аламодо ёвтнян истямо ледстнема. Кавто тёжа кемгавтовоце иестэнть таштамковсто минь ардынек Вежай марто Шиофок ошов. Тосо Шиофок ошсо анокстасть конференция финно-угрань, козонь эрзятне терявтсть, снартнесть понгомо, ансяк минек эзть нолда тозонь, тосо истят комитет консультациянь улить эстэнь масторсо, сынь тосо финно-угрят эрьва кодат, сынь пек кеместэ важодсть мордвань чиновниктнень марто, минек тов эзть нолда. Секс минек Пиргуж инязорось тов кучимизь мейсь аздо ардодо, ёвтадо тосо, минекгак ули мелемек саемс пелькс, важодемс те конгрессэнть. Вана ардомсто минек урныкась машинась янгавсь Львов ошонть вакснэ, седе тов ардынек автобуссо. Тосо автобуссонть ульнесь тейтерька, украинань тейтерька, мазый, превей, кортамсто карминек теевинек содавиксэкс, сон морыця, Ужгород ошсо морыця, Украинасояк сонзэ содасызь, пек содавикс морыця. И вана кортась неть кельтнеде, моротнеде, муевсть неть вейксэнь читне, вейкень читне, конататнень мон ёвтнинь. Тейтересь сестэ кирвайсь. Сонензэ пек тусть мелезэнзэ эрзянь келень гайтне. Теде мейле Мирослава Копинець, истя сонзэ лемезэ, Мирослава Копинець кармась морамо эрзянь кельсэяк. Мезе монь те шкас абунгавты, те сонзэ пек видестэ эрзянь валтнэнь ёвтамось морамось. Минь путынек тозонь чатонтень невтевкст, неть моротне лангс, весе моротне лангс, конататнеде мон карман кортамо, тосо улить невтевкст. А мейле, кортамонть прядомадо мейле, комментарийс весе неть невтевкстнэ минь путсынек. Ванынк, кунсолынк, кода Мирослава моры эрзякс, а маряви кодамояк акцент. Васенце морось, кона сон морызе, мон арсян, иледя вам, ули, ну, кода меремс, а видестэ косо васенце, косо омбоцесь, ансяк минь путынек васенце морокс те весь, весе опаня, ніч така місячна. Валтнэ ютавтызе эрзякс Эрюш Вежай. Вот, ванынк. Мейле, теде мейле ульнесть лият морот, кизэ куншкань моро, кизэ куншкань моро. Теньгак невтевксэнть путсынек. Те моро Карпаты пандотнень томбальде морось саезь, сон ютавтозь эрзянь кельс. Кунсолынк, кодамо мазый морось. Сонзэ морыть Украинасо, кунсолыть. Колмоте моронть, конатанть монь минек ули мелемек невтемс тенк, те лемень кундамо. Мон свал кунсолан сонзэ пек вадря мельсэ, пек виев морось, пек виев морось. Те моронть Мирослава моры Александр Товт марто. Товт те буень лемезэ, фамилиязо Александр Товт. Сон кулось, ветешка иеть ютасть, вана неть читнестэ минь сонзэ кундатано лемезэ, ледстнетяно, ули Фейсбуксо теде Мирославань ёвтнемазо, монь лопасонтькак Фейсбуксо ули. Кунсолык, кодамо те морось тердить, а меремс истя, тон кунсолат, ёжовиеть кепедеви. Ну, видькстан, теян реклама эстеньгак, Мирослава морась морот монь валтнэнь лангаяк. Вейкесь эйстэст те Ратор чиресэ. Ратор чиресэ, мон арсян, а содан марсик, эзик марсе те моронть. Те ульнесь васенце варштамо сёрмадомс таго мезе эрзянь эрямопингеденть. Минек эрямопингеденть аламо сёрмадозь. Ну, нама сёрмадозь Эрьмезь, Яков Кулдуркаень, те аламодо те, ну, те эпической седе истямо меремс. Ёвкс, а вана минь снартнинек та-кодамо эрямо пингеденть историядонть сёрмадозь. Валтнэ тосо монь, а вана моролувось саезь Лиетува раськень моросто. Те башка ёвтнема, кода сон саезь. Мон мария те моронть кавто тейтерь цёра марто, тейтерь цёрат кавто морасть литвань моро. И мон арсян, косто мон сонзэ мария? А мейле чарькодинь, бабам, так ули Сакулька велестэ, морась таго мезе тень лангс морыця. Ну, а нотадо нотас чарькодян, чарькодеде, а чарькодть, а валдо вал, ансяк смустесь ульнесь истямо. И те, кода монь кильдевтимим, мон карминь сёрмадомо те моронть, те моролувонть коряс лиссь моро. А содан, вадрясто, беряньстэ сон лиссь те тонеть ёвтамс. Теде башка, мезе мон сёрмадынь, мезе Мирослава морась, Мирославаяк морась, те эрзянь тейтернень истямо ули моро. Те Гуцулка Ксения украинань моронть кувалт. Вот се моросонть, тосо монь лавшо вайгеленть, монь лавшо вайгельсэ морамонть мазылгавты Мирославань мазый цёков вайгелезэ. Минь путсынек, мон ёвтынь, минь путсынек Ереван Монтяло Мирославань морамонзо лангс весе невтевкстнэнь. Ванодо, ялгат, кунсолодо, тесэ эрзятнеде содыть Украинасо, тесэ лездыть, а кирдивиесь, мон, минек лиясто чумовтыть, минек келя пандыть тосо госдепт, та-кодат разведкат, Украинань кирдивиесь арась. Минек кияк а панды, ансяк минек Украинань лездыть ялгатне. Украинань ломантне эзть истовто, кода сыньгак ульнесть мастортомо ломанекс, сынськак изнясть, лепштясть, ледстинк Валуевень циркуляронть, улить кавтосядошка эрьва кодат а меремат цартнень, тосо департаментнэнь эрьва кодат а меремат кортамс эрзякс, эрзякс украинань кельсэ, украинань кинигань изнямодо, те башка кортамось. Мезе ёвтатанок ней вана, Мирослава, зярдо тон минек кунсолат, сюконямот тонеть, эрзянь цёковнэ, кода тонеть мерить Украинасо эрзятне, ульть шумбра, кенярдот ломантнень морамосот. Эрзянсетненьгак, эрзянь ломантненьгак. Течи минек Украинасо теде башка ули эрзянь цёковнэ. Сон теевсь содавиксэкс, зярдо морызе, Украинасо теевсь содавиксэкс, зярдо морызе эрзянь кельсэ украинань моронть «Ой, лузи червона калина». Червона калина. Эрзякс лей чиресэ чевге чиремтеви. Те моронть кувалт ульнесь теезь эриванмо. Эриванмо, ну, кода те мерить, истовтовсь валось, ну, видео тейсть, эриванмонть снимизе, монтаж тейсь эрзянь ломань, эрзянь цёра Артём Рыжиков. Артём Рыжиков, те сон эрзя, сон течи тюри Украинань ушманвийтнесэ оккупантнэнь каршо. Тесэяк вана мон чарькодян, лиясто монень мерить, кода истя тынь тосо вана монгак тюринь, тосо улить эрзят, конат тюрить Украинань ёно, ули эрзя, кона чавозь, Ледяй, ялгамок Алексей Вещевайлов. Кода тынь кепедтядо кеденк эсь лелятнень ялакстнэнь лангс? Лелятне ялакстнэ састь тезэнь леднема пель марто, чавомонок. Секс кодаткак сынь а лелят ялгат. Мон арсян, лелясь ялаксось а сы чавомо Украина. Сон сы инжекс, пек ламо эрзят сакшность тев, весенень тусь мелезэст, мезе тесэ моли, ломантне тусть мелезэст, велетне, паксятне, а течи вана мезе моли. А велявтано. Вана те Артём Рыжиков тейсь истямо видео. Те Артёмонь тортингеденть икеле сон юротызе Эрзя фильм, студия истямо ули. Мон арсян, весе ули вадрясто, сон велявты те тортингестэнть, карми важодеме шкинемасо. Мон арсян, карматано ваномо мазый тере эрзянь кинот, эрзянь эрямо пингеденть, эрзянь эрямодонть, конататнень карми снимамо Артём Рыжиков. Шумбра ульть, Артём. Сюконямо тонеть пильгс. Вана те, ансяк минь кортынек Алёна Кутырёвадо. Алёна Кутырёва юровтызе нармунне морамо куронть. Сынь морыть эрзякс. Те мазый, превей, виев эрзянь тейтерькась эри Харьков ошсо. Мезе тосо моли, мон арсян, ламот содыть эйстэнк. Эрьва чи сон неи, кода рузонь бомбатне-ракетатне калавтыть сонзэ вечкевикс ошонть, чавить ломантнень. Тень лангс апак вано ошось эри, Олена важоди. Ней сон аноксты эсь альбомонь нолдамонть, конань презентациязо ютась Нежин ошсо. Те стака тевесь, улить техникань кевкстемат, эрявить ярмакт. Ну, ансяк минь путсынек тев невтевксэнть, кода сон моры Украинань Нежин ошсо университетсэнть. Те минек ялгамок, университет, весь университетэсь минек ялгамок, ректорось минек ялгамок. Те университетсэнть мейсь ялгамок, тосо умок содыть эрзятнеде. Тосо тонавтнесь васенце эрзянь профессорось. Кие соды, кие тосо тонавтнесь, сёрмадынк комментарияс. Эрзянь профессор, кона тонавтнесь Украинасо Нежин ошсо. Сёрмадынк комментарий, содатадо, а содатадо. Башка ашти моро, конань морыця Украинань пек содавикс куро, моро куро, морамо куро, Кинень алов, украинань кельсэ кому вниз, рузонь кельсэ кому вниз. Эрзянь моротнеде певтеме ламо, тон содат теде. Ансяк аламот эйстэст тердить эсь раськень ванстомас идемас. Истят моротне течи эрявить раськентень. Таголе Алина Подгорнова сёрмадсь, а содан кода ёвтамс, фантастикань истямо аволь смустень кувалт, а пек вадря валморо, козонь тюштя тон кекшик торамот. Пек вадрят валтнэ, вадря валтнэ. Те моронть моракшнызе Олёш, те моронть моракшнызе Настя Старостина. Минь путсынек невтевкстнэнь весе тев комментарийтнес. Сонзэ те моронть морыть. Мезде те невти? Те невти морось тусь эрзятнень мельс. Ансяк монь видькстан сестэ дивазевтимим, ну, абунгавтымим, зярдо миненек пшкадсь содавикс куро, те вана кому вниз, кона моры готик фолк индастриал рок. Чарькодтядо? Састь, кортатано, келя ули меленек серьгедемс эрзянь моро. Кортамось мольсь тюштянь пшкадемадонть. Ну, косто истямо бажамо, кевкстямо сынст, косто тынь содатадо? А сынь истя мерить, келя, ожомасонь кирдя вастокшнось мартонок, сон ёвтнесь. Ожомасонь кирдянь, мон арсян ламот содасызь, те украинань ломань, кона ульнесь 2007 иестэнть, яволявтозь иень эрзя, ульнесь истямо номинация, зярдо яволявтокшность эрзя года. Вана 2007 иестэнть те ульнесь Ожомасонь кирдя, Ростислав Мартынюк украинань кельсэ. Эно, истя вана, те вана курось, те кому вниз, те легенда курось Украинасо, сон морызе тюштянь пшкадеманть. Сонгак морызе акценттэме, кода Мирослава Копынец, акценттэме. Кунсолынк, морадо мартост, вейсэ минь виевтяно. Весе неть невтевкстнэ, неть моротнень лангс минь путсынек комментарийтнес. А мейле ванодо косо сынь, кодат каналсо, якадо каналганть, ванынк, тосо ули мезе ваномс. Те минек васенце пельксэсь кортамотнень. Омбоце пельксэсь минь алтынек, минь карадо кортамо эрзянь тевтнедеяк, атянь эземень тевтнеде, инязоронь тевтнеде, инязоронь секретариатонь тевтнеде. Мейсь? Пек ламо манчить эйстэнек. Минденек истят манчемат, лиясто а чарькодят, косто сынь саевить неть манчематне. Неть яволя, неть мельсамотнедеяк. Ютазь таргочистэнть минь ловнынек резолюциянть эрзянь промксонть. Эрзянь промксонть, конась ютавтозель Эстэнь масторсо, 2020 иестэнть. Течи мон ловносынь кавто койлувт, койлувт, васенцесь эрзя раськень инетешкстэнть инемородонть, омбоцесь эрзя раськень территориятнеде, ёвтаса видестэ, эрзя раськень косо сон? Ёмавтыя. Вай. Истя карми. Течи ловнотано, течи ансяк эрзя раськень инетешкстнэде, инетешкстэнть инеморонть койлувонть. Карман ловномо эрзякс васняяк, мейле ловноса рузонь кельсэ. А путомга неть вана субтитратнень. Эрзя раськень инетешкстэнть инемородонть койлув. Эстэнь мастор, Отепя ош, 2022 иень таштамковонь 29-це ожоковонь васенце читне. Минь, эрзянь промксонь делегаттнэ, чарькодезь эсь венькстямочинть, эрзя раськенть, эрямопингенть, минек мельга сыця эрзятнень икеле, атянь эзементь мелензэ топавтозь, кемекстано. Васенцеде. Иненармунень артовксонть, эрзянь мифологиянь Инешкинь теевть чачо, ашо локсей, кона ливти менельга, чипаенть тешкс марто копорьсэнзэ, те весень путозь эрзя раськень коцтонь тюссо ал лангс, эрзя раськень инетешксэкс. Иненармунесь чертявксты пертьпельксэнть виензэ, веденть, моданть, коштонть, менеленть, конататне топодсть эрзятненень Инешкипазонть пельде. Раськекоцтонь тюссо алось невти аволь ансяк пертьпельксэнь шкинемань аллегориянть, теде башка сон невти эрзя раськень сюлмавксонть эсь тиринь модатнень марто, конатнесэ чачсь, теевсь раськекс, касы седе тов. Инетешксэнь тюссо артовксось путозь койлувонтень. Ней мон ловноса сонзэ рузокс. Положение об эрзянском национальном гербе и гимне. Эстония, город Отепя, 29 сентября, 1 октября 2022 года. Мы, делегаты Эрзянского национального съезда, осознавая ответственность перед эрзянским народом, историей и будущими поколениями эрзян, принимая во внимание рекомендации Атянь-Эзем, утвердили. Первое. Изображение Иненармунь, сакральный образ эрзянской мифологии, белый лебедь, парящий в небе с финно-угорской зарей на спине, вписанный в яйцо в цветах эрзянского национального флага, эрзянским национальным гимном, гербом. Иненармунь символизирует силу природы, а также три стихии, данные эрзянами Нешкепазом – землю, воду и небо, воздух. Яйцо в цветах национального флага является собой не только аллегорию на создание мира, но и неразрывную связь эрзянского народа с родными землями, на которых он возник, сформировался и развивается. Цветное изображение герба прилагается. Омбоце пунктось. Кезэрень шкань эрзянь моронть «Вирев молян» раськень инеморокс. Старинную народную музыкальную композицию «Вирев молян» национальным гимном. Тынь содасынк те композициянть «Вирев молян». Ведь те сонзэ морыть, а карман морамо, сонзэ морыть раськень озксонть, сонзэ морыть лия читнестэяк. Омбоце койлувось ульнесь территориятнеде кордонтнэде, но ансяк таго мезе тусь а истя, кода мерить, минь сонзэ эзинек путо, кортатано теде сы таргочистэнть. Так, ваныцят улить, улить. Вадря. Ялгат, минь учотано пельденк кевкстемат, кевкстеманк, кевкстнеде мезе ули меленк содамс. Сы таргочистэнть минь одов карматано анокстамо таргочинь кортамотнень. Минек пек лездаволь, зярдо тынь сёрмадовлиде мезе тынь пельденек учотадо, мезе эряви полавтомс, вадрялгавтомга минек вана неть таргочинь кортамотнень. Эно, мон а неян кодаткак пшкадемат кортамот комментарийть. Секс минь карматано прядомо кортамотнень. А, мезде мон истовтынь ёвтамо. Ёвтынь. Ванды, вандыде мейле минь нолдасынек те вана кортамонть кувалт, нолдатано башка видео, косо неть весе моротне кармить гайнеме. Лиякс. Тесэ монь истямо арась системам арсемашинасонть. Мон кортаван, монсь морамо мон а карман, мон а маштан морамо, мон умок чарькодинь. Ансяк се вана эрьванмосонть, конатань минь тейсынек, тосо кармить морот видеосонть. Арсян кавто-колмо чи минь сонзэ тев путсынек. Вадря, весенень шумбрачи, уледе шумбрат, сы таргочись. Вастомазонок.